Tuni lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 8, a neu 1 pan 4na. Mual tung panin Topa hong kumsuk ciangin mihon tampi in amah a zui uh hi. Tua laitakin miphak khat va pai a, a mai-ah kukdinin, Topa aw, nong lungkim leh kei nong siangsak thei hi, a ci hi. Jesu in a khut zanin amah lawng a, kong lungkim hi, siang ta in, a ci hi. Thakhat thu-in a phaknatna a siang pai hi. Tua ciang Jesu in ama kiangah, mi khatpeuh kiangah hih thupiang va gen kei in. Ahi zongin siampipa kiangah va pai-in va kivelsak inla, na sian khitna thu teci a suah theihna dingin Mosi thupiakna tawh kizui-in biakna va pia in, ci-in a vaikhak hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen. Tuni-ah Topa Jesu in hong gen nop in ah, leitung mite in ah i natna, eimah lam pan ah i nitna, i cidam lohnate kiphawk bek hi lo in ah, Topa Jesu umin a muangte hi ding. Jesu um a muang mite pen amah belin ama kiangah a va ngen mite tungah lungsim cihna ding thei nawn lo, beidong bangmah lametna nei nawn lo mite nangawn tungah Pasian Tapa Khrist in a hoih penpenna a piak theihzia tuni-in ah hong hilh nuam hi. Tua man Topa Jesu mual tungah hong kumsukte, damna tampi tak a piakte dungzui-in mi tampi man zui a, natna tampite hong damsak, dawite zong hawlkhia in ah, tua banah amaute lakah miphak khat hong pai in ah, Jesu aw, nong hih nop leh, kei nong siangsak nop leh, nong hih nop leh nong siangsak thei hi, ci-in ah Topa Jesu kiangah va ngen hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah, ka lungkim hi, siang ta in, ci-in ah tua miphakpa i phaknatna teng pen thakhatin dam pai hi. A Topa Jesu in ah bang gen lai hiam cih leh, va pai inla siampite kiangah va kilak in, ci tektek hi. Tua ahih manin ah Pasian i teel siampite kiangah va pai in va kilak ding cih ciangin ah, ama i siangthona, Pasian kiang pan, Jesu kiang pan a siangthona a ngahna thupha pen siampite, Israel mipite le Pasian kikal ah palai ahi siampite mahmah a theihpih ding. Tua tham lo siampite tungtawn a damna ngah theite na a omna thute zong hong hilh nuam hi. Tua ahih manin siampite kiangah kiva lak cih ciangin ah mawh nei mi ahihna pan a siangthona, siampite kiang pai a mawhnate va pulak ciangin ah mawh nei mi na pan, mawhna pan siangthona i ngahna thu zong hong telsak nuam hi. Tua tham lo in ah tua na siangthona teci dingin, a kipsak dingin cihna hi. Biakna va pia in, siampite biakna va piasak in ci lai hi. Tua man damna a ngah khit ciangin ah, hei, pha zo ei ci lo in ah siampite kiang pai a biakna piasak ding cih pen tuni-in ah Topa Jesu in hong hilh nuam hi. Tua man Topa Jesu hong sihna le a thawhkikna hangin ah Pasian ta kisuakin mawhna pan siangthonate ngah a, tua pen i ngah theihna dingin ah tuisawpna, sacramentu te hong pia hi. Tua pen kei hong min ka thu a zui ding a cih mah bangin ah, kuamah peuh tui le Kha Siangtho tawh suah kik kei leh Pasian gam mu kei ding ci-in Topa Jesu in hong genna, John a lian 3 a neu 5nate ah i muh mah bangin ah, tua tuisawpna hang Pasian tanu tapa suakin ah i pianpih mawhna le i bawl tawm mawhnate mai ta hi. Ana tua mawhmaina sung panin ah mawh kik kha zel thei man siampite kiangah va pai a, eite in ah i mawhna tang dingin ah mawhsutnate va bawlin biaknate ah, biaknate piak ding hong deihsak hi. Tua ahih manin ah tua damna bek tawh hi nawn lo in ah, tua damna panin ah dam tawntungna, dam siangthona ngah nading siampite kiangah pai a biakna i piak tawntung ding hong lunggulh, hong deihsak ahihna, hong phawksak ahihnate tuni-in i theih ding kisam hi. Tua man cih nading thei nawn lote in ah siavuante kiang pai le la dam tuan lo. Damtheihna tuamtuam a, dawi bia siampite zah tuamtuam a pai lo, a dam tuan lo mi khat pen Jesu kiangah upna, muanna takpi tawh a pai ciang dam hi. En pak leng, tuni Lai Siangtho mah hi, Piancil lian 17, a neu 1 pan 9, 10 pan 15, 22 ciang i et ciangin ah Abraham thu i mu hi. Abraham pen Pasian in Mesopotamia gam tawh pan a hong samkhia in ah, Pasian deihna bang kalsuan khia in a zi Sarai tawh hong paikhia hi. A Pasian a thupha piak nop teh lamdang mahmah hi. Abraham 99 pha ta in a zi Sarai pen 90 pha ta hi, kum 90. Tua ahih manin, bangci leh a nupa hihna ci, a ci pen om nawn lo. A na ta nei lo na lungkham mahmah uh, cihna ding thei, deng a mi phak pa mah pen cihna ding thei nawn lo. Tulai pau le a om ta le tai. A Pasian deihna bang a gamtat ciangin ah, Pasian lungdam mahmah in ah, na min pen Abram hi nawn loin Abraham hi ding hi, ci-in ah a min laihsak pah hi. A zi Sarai pen Sarai hi nawn loin ah Sarah hi ding hi. Thupha ka pia ding hi. Na zi sung tektek panin ah inn luah ding tapa na nei ding hi, ci-in ah kam khat pia pah hi. Tua tham loin ah amah tawh Abraham tawh thuciamna hong bawl pah hi. Tua ahih manin ah tua thuciamna pen Pasian in a nusiat ngei loh nading a suan le khak dongah a zat ding, Abraham suan le khakte khempeuh a zat ding pen vunatna thuciamna zong pia pah hi. Tua pen Pasian in a mite ahihna, Pasian i mite ahihna le Pasian a tawntungah thupha a piakna le a kepna thute a san tawntungna in Pasian tawh thuciamna hong bawl hi ci i phawk ding thei hi. Tua man Abraham te zong ta nei ding a kilamen nawn lo, cihna ding thei nawn lo pen Pasian deihna bang hong gamta in ah Pasian thu hong zuih ciangin ah Pasian in a om lo lak pan a hong zat thei Pasian in ama sung pan a ta i gamluah ding pen a zi Sarah sung panin ah a teek nuaina tapa khat pia in Isak pia hi ci i mu thei hi. Tua ahih manin tuni in ah cihna ding thei lo teh sum le pai le pilna le siavuan siamahte ci pahpah lo zaw in ah, ahih kei leh i belh ding zot ding leitung nate sang ah innkuan in ei mahmah in zong thungetna tawh zongin, innkuan thungetna tawh zongin, Missa biakpiakna khikhinnate tawh zongin ah tuate i phawk ding tuni in deih hi. Ci-in ah tuni in ah tua thu tawh kisai in hih lam i phak pan zong mun dangah pai lo in Jesu kiangah nong damsak nop le nong damsak thei hi. Na ut le nong damsak thei hi ci ngiat hi. Tua pen tua upna muanna takpi tawh va cih ciang Jesu in ka ut hi, dam in ci hi. Tuni in ah Pa kiangah i lungkhamna, i sinkhamna tampi, leitung ci le sa nuntakna, i lungkhamna, i khat mangbatna tampite pen Pasian kiang zuan in ahi leng sep theih loh nei lo ahi zia tuni in theisak nuam hi. I lungkhamna, i vangikte khempeuh ama kiangah paipih in ah, ama kiangah huhna hehpihna ngen ki-ap dingin hong deih hi. A za ngaite khempeuh Topa'n thupha pia ta hen.